Thank you, Jesus. Hallelujah. Christ is seated right now on the right hand of God the Father. I don't want to say because that's what the word of God says. He sits. So if Christ is sitting in heaven, it means he is in charge. No sweat, he's sitting. The demons can say whatever they want to say, they can run and do things. Christ is in charge. And even tonight, I believe he is. I believe in my heart he is. I believe he is. Not just because the word of God says, where two or three are gathered, it's not an equation. It's not mathematics. It is real. Christ is here. So our song was saying, "Holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb." Why? In other words, even though we are in Ōtāhuhu, right now we are not in Ōtāhuhu. We join the billions of angels right here on earth to connect that he is worthy. He is worthy. So let's ascribe greatness to the Lord our God. Amen. Fakafetaʻi Sīsū. Fakafetaʻi Laumālie. Fakafetaʻi Sīsū Kalaisi. You are holy. We have declared that you are worthy. You are sitting on the throne. We ask that as your word will be preached tonight, everything that needs to bow to the name of Jesus will bow. You are worthy of our praise. You are worthy of our glory. In Jesus' mighty name. Amen. Tau fakamolemole pē, faingamālie ko eni, te mau fai atu ʻa e hiva. Ko e hiva te mau fai, te mau hivaʻi atu e Saame 150, ʻa e fakalāngilangiʻi e ʻOtua ʻaki ʻa e leʻo, ngaahi meʻa leʻo kotoa pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e faingamālie, mau ʻoatu ai e fakamālō. Mai ʻoku kau fakataha e selupimi mo e selafimi, kau ʻāngelo. Pehē ʻe Molitoni, kau ki he fakamālō, Tamai mo e ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni, kau e kakai kotoa pē. Fakafetaʻi he efiafi ni. Mau hivaʻi atu e Saame 150. ʻE faingamālie. Amen. Mafai hono fakamālō ʻi he ʻatā ko hono ʻaʻanganu. Fai hono fakamālō koeʻuhi ko ʻene fai kaukaua. Fai hono fakamālō ʻo taau mo e lahi ʻo ʻene futuna. Fai hono fakamālō ʻaki e leʻo ʻo e talupite. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e telefilo hape. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e nafa fangongo mo e haka. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e simpale pakihi. Fai hono fakamālō ʻaki ʻa e simpale tatangi. ʻIlonga ha meʻa ʻoku mānava. ʻIlonga ha meʻa ʻoku mānava. Ke ne fai e fakamālō ʻo ia. Haleluia! Praising the Lord. Praise God in His sanctuary. Praise Him in the world. Lord, in His power. Praise Him for His mighty acts. Praise Him according to His excellence and greatness. Praise Him with the sound of the trumpet. Praise Him with the psaltery and harp. Praise Him with the timbrel and lyre. Praise Him with the instruments and organ. Praise Him with the harps and the cymbal. Praise Him with the harps and the cymbal. Praise ye the Lord. Praise God in His sanctuary. Praise Him in the firmament of His power. Praise Him for His mighty acts. Praise Him according to His excellence and greatness. Praise Him with the sound of the trumpet. Praise Him with the psaltery and harp. Praise Him with the timbrel and lyre. Praise Him with the instruments and organ. Praise Him with the harps and the cymbal. Praise Him with the harps and the cymbal. Let everything that has breath praise the Lord. Praise ye the Folofola himi, ʻetau hiva. Ko e himi, ko e talateu ʻo e mateuteu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. 497 e himi, ke mou meʻa ke tau hiva. ʻOku ai ha puleʻanga ʻoku teu pē he mamaʻo. Ko e puleʻanga kafakafa fau. Hono tuʻi ko e Lami, kuo heka ki he ʻao, pea haʻofia ʻene ngaahi taʻu. Ko e puleʻanga naʻa ku haʻu. ʻOi, ko e puleʻanga naʻa ku haʻu. Ke ke teuteu laumālie. Naʻa kuo vave e taupite. Maranata, kuo hoko mai ʻa e hau. Hepisipa, ʻOkalani, Aotearoa, Tonga, fakamanatu he punake. ʻIkai ha meʻa ia ʻe lilo, pe puli, ki he fofonga ʻo e ʻOtua. ʻOi he tatala leva, ngaahi meʻa ne fakapuli. Pea telefua ʻa e loto ʻo e kakai. Pea ʻoho ʻa e houʻeiki he kumi ha poʻuli ke na unga ʻa e fofonga ʻo e Lami. Ko e puleʻanga naʻa ku haʻu. ʻOi, ko e puleʻanga naʻa ku haʻu. Ke ke teuteu laumālie. Naʻa kuo vave e taupite. Maranata, kuo hoko mai ʻa e hau. Ngaahi motu kuo hiki, ʻalu hifo ʻa fonua. ʻO ngangana ʻa e fetuʻu ʻo langi ē. Siʻi kakai he feinga holo. ʻI he mole ʻa e tuʻunga ne falala ai ʻa honau laumālie. tokanga. Ko eni pē ʻa e taimi telia naʻa tōmui. Taʻeʻaonga ʻenau feinga. Ko e fai tōmui pē. Kuo ʻosi pē ʻa e taimi tali hū. Naʻa nau tuku mate ai pē honau ngaahi laumālie. ʻE ʻikai lava eni ke liliu. Ko e puleʻanga ena kuo haʻu. Toe fakamanatu mai. Ko e puleʻanga ena kuo haʻu. Ke teuteu laumālie. Naʻa kuo vave e talupite. Maranata, kuo hoko mai ʻa e haʻu. Fakaafeʻi e tangata ʻa e ʻOtua ke tuku hotau tala ʻo tokonaki e laumālie. Mālō. Fakapasipasi ki he ʻEiki. Fakafetaʻi kotoa pē ki he Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻoku ne ʻoʻofaki pea ne kāpui ʻa ʻetau hafanga ʻi he holo ko eni. ʻOku ou fakatapu kiate ia, ʻe fakatapu heni ki he fānau houʻeiki. Fakatapu ki he houʻeiki ʻo e fonua, nau meʻa mai ʻi he ope. Fakatapu heni ki he ʻa e fale matāpule, mo e haʻa e fonua. ʻA e fakatapu ki he faifekau sea. Ka ko e lavaka ka mo e faifekau pule, ke sēvesi ka mo e haʻa e lotu, faifekau. ʻE fakatapu ki he kāinga kotoa pē ʻoku tau ʻi heni, he houa ni ka mafoki ʻetau fānau. ʻE ʻoatu ʻa e fakatapu ki he taha kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapua. Pea mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau vakai mai mo meʻa mai pea mei he ope ʻi he taimi ni pe ʻamui ange. Ka tuku muʻa ʻoku ou fakamālō ko eni, ʻe fakamonū ai koloa. Fakakakato ʻa e ui ʻa e ʻOtua naʻa ne fai ke u lele mai ʻo fakahoko ʻi Hepisipa. ʻOku ou fakamālō lahi ai kāinga. Ngaahi uike ko eni naʻa ku nofo ʻi hono hinoiʻi au he Laumālie ʻa e meʻa ʻoku tokanga ki ai ke tatala ke tau fanongo pea tau ako kotoa ai kāinga. Ka moʻoni ʻaupito ia hangē ko e lau ko eni ʻa e Saame ʻa Molitoni. Mahino kiate au meʻa ʻoku ʻi he Laumālie ʻo e Kalisitiane, ko e meʻa eni ʻoku hē mamaʻo ai ʻa māmani. Ko e ke mahino e folofola, ʻoku tau ʻalu ʻo mamaʻo. Kaveinga malanga ʻo e pō ko eni, pe ko e houa ko eni, ko e fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo ʻene maʻongoʻonga. Veesi ʻe fakamaʻunga ki ai ʻa e fakahohaʻa ʻo e houa ko eni. ʻIa ʻoku lahi pē kāinga e fanga kiʻi veesi folofola. Lele pē ʻetau malanga te u ngāueʻaki he ʻoku mahuʻinga ia. Mahino kiate au e anga e fononga pea mo e Laumālie ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ne ʻomi, ʻoku ne fakamoʻoni pē ki he tohi ko eni. Kapau ʻoku ʻi ai ha tangata ʻoku tuʻu mai ʻo hū ki māmani, ʻoku hanga he tangata ʻo mimio ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻI ai ha tangata ʻoku ne haʻu ke ne talaki mai ha meʻa ʻoku ʻikai ke loto he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻosi hanga he Laumālie ʻo ʻomai e meʻa ko e konisēnisi, pea mo e laumālie of discernment, ke te ʻilo e meʻa ʻoku tonu mo e meʻa ʻoku hala. Ko ia, ko e folofola eni kuo hanga he ʻOtua ʻo fakamānava moʻui pea fakatapui ʻo e kāpasa folau eni te tau fononga ai, ʻi he taimi te tau toe tuʻu ai ʻi hono ʻao, ʻao e fakamaau. Ka mei lava mo kimoutolu e veesi folofola ko eni ʻia Mātiu vahe 6 veesi 31 ki he 33. ʻOku ou kole atu ke mou fanongo fakalelei ki he lau ʻa e folofola. Ko ia, ʻoua naʻa mou tokanga ʻo pehē, ko e hā te tau kai? Pe ko e hā te tau inu? Pe te tau kofu ʻaki ʻa e hā? He ʻoku kumi ʻe he Senitaile ki he ngaahi meʻa kotoa ko eni. He ʻoku ʻilo ʻe hoʻomou Tamai ʻi he langi ʻoku mou masiva ʻi he ngaahi meʻa ni kotoa. Ka mou fuofua kumi ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua mo ʻene māʻoniʻoni, pea ʻe fakalahi ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē kiate kimoutolu. ʻUluaki, ko e hā e puleʻanga? Tau lea faka-Tonga foki, tau ngāueʻaki pē puleʻanga ki he government. Ko e kehekehe ko ē ʻo e government pea mo e kingdom. Ko e government ko e meʻa fakapolitikale ia. Government of New Zealand, Government of Australia, Government of the United States. ʻOku tau refer ʻa e lea ko ia ki he puleʻanga temokalati. Monūʻia ai ko kitaua naʻa ta tupu hake ʻi he puleʻanga fakaʻotua. Kingdom. Ko e ʻuhinga ʻo e kingdom ko ha tuʻi. Pea ko e foʻi lea ko ē ko e dom, ko e dominion. Ko e tangata ʻoku ne puleʻi ha meʻa. Dominate. Ko e ʻuhinga ia ʻo e kingdom. Kuo pau ke ʻi ai e tuʻi. Kuo pau ke ʻi ai e fonua. Kuo pau ke ʻi ai e kakai. Kuo pau ke ʻi ai e lao. Pea ko e meʻa ʻoku ui ko e kingdom. Kāinga Kalisitiane, naʻa ku fononga mai mo e meʻa ko eni, pea naʻa ku ʻutuʻutufia ʻeku fakamālōʻia ki he ʻOtua, naʻe fanauʻi au ʻi he puleʻanga fakaʻotua. Ko e fehangahangai ʻo e kingdom, ko e democracy. That's the opposite of kingdom. Ko e democracy ʻoku fili he tangata ʻa e tangata ke ʻalu ki ai. Ko e kingdom ʻoku ʻaloʻi ʻa e tama ko ia ko e tuʻi. Pea ko e nāunau ia ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻomi, ʻoku ne handpick ʻa ʻene kakai. Ko e puleʻanga fakatemokalati ʻoku fili. Ka ko hono ʻuhinga meʻa ʻoku hē ʻa māmani ʻo fihi e folofola, ko e polokalama fakatemokalati. ʻE mamaʻo e tangata ke ne fai ki he loto kakai, ko ia he ʻikai ke toe fili ia he fili hano hoko. Pea ko e founga ia ʻoku hū ki ai ʻa māmani he taimi ni, ʻoku mamaʻo ia ki he tangata ke tau fakatōliʻa ʻa e human right ʻi he God's right. Fehangahangai ia ʻo e kingdom ko e democracy. Ko e democracy ʻoku fili he tangata. ʻOku fili e palesiteni, ʻoku fili e prime minister, ʻoku fili e palēmia. Ko e tuʻi ʻoku ʻaloʻi ʻi he fili ʻa e ʻOtua, ʻaloʻi ko e tama ʻosi mahino ko e tuʻi. Pea ko e meʻa ia ʻoku ui ko e fakaʻotua. ʻOku handpick he ʻOtua ʻa ʻene kakai. ʻOku ʻikai fili. Kāinga Kalisitiane, ko hono ʻuhinga meʻa ʻoku hehema ai ʻa māmani, he kuo afe kau taki lotu ke nau fakatōliʻa ʻa e loto ʻo e kakai. Ko e hā? He ʻoku ou kei fiemaʻu pē fuʻu lāngilangi ke nau kei fili ai. Ka vakai ki he kingdom. ʻA e kehekehe ʻo e kingdom pea mo e government. ʻOku ʻi ai e kiʻi meʻa ko eni ke tau sio ki ai. Ko e meʻa ko eni ʻoku tau ui ko e tui fakalotu, pe ko e religion. Ko e savea ko eni ʻa māmani ʻoku pehē ko e lahi taha, ko e tokolahi taha ʻi he religion ko e Kalisitiane. Ko e 2.4 piliona ʻa e kau mēmipa. Hoko ki ai Islam, ko e 1.9 piliona. Hoko ki ai Hindu, ko e 1.2 piliona. Hoko ki ai Puta, ko e 500 miliona. Pea fika nima leva ʻa e Chinese tradition, ko e 394 miliona. Ko e vahevahe mo kimoutolu e meʻa ko eni, he ʻoku faʻo ʻa e Kalisitiane ʻi he meʻa ko eni ko e religion. We are classified as a religion. Kāinga Kalisitiane, ke maʻu he ʻOtua ke tau mahinoʻi e meʻa ko eni. ʻOku kehekehe ʻa e religion pea mei he kingdom. ʻOku tau kumi tautolu ki he religion, he ko e religion ʻoku ʻomai e meʻa ke tau fai. ʻOmai e ouau ke tau fai, pe ko e kau palani ko e ritual. Pe ko e rites, RITES. ʻOmai e ouau. ʻAloʻi mai ʻa Sīsū ki māmani, siʻi ʻi ai pē ngaahi siasi. Kuo pau ke kamu koe, kuo pau ke feilaulau, kuo pau ke papitaiso, kuo pau ke ʻaukai. Talamai ʻe Sīsū, ko e maʻu pē au. Maʻu kotoa kotoa. Ko e religion, kau ai Kalisitiane. Ko e kakai ʻoku faʻo ʻi he religion, ko e member. Ko e kehekehe ʻo e religion pea mo e kingdom. Ko e kingdom ko e hā? Ko e citizenship. He ko e fonua ʻa e kingdom. Kuo pau ke ʻi ai e tuʻi, kuo pau ke ʻi ai e fonua, kuo pau ke ʻi ai e lao, kuo pau ke ʻi ai e kakai. Ko e ʻafio ʻa e tuʻi pea mo hono kakai. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e kingdom. Fakavakai ange ʻa e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai ʻa e religion. ʻE anga fēfē ke tau hū ki he kingdom? Ko e fehuʻi eni naʻe fai ʻe he tangata Fālesi ko e taki, ʻe Nikotīmasi. Toki haʻu he ua hengihengi. Sīsū, kapau ʻoku ou ʻilo ko e tangata ko eni he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke lava ha tangata ʻo fai ngaahi mana ko eni ʻoku fai. Ko e hā e lea naʻe fai ʻe Sīsū? Ko e hā e founga te u hū ai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua? Kuo pau ke ke fanauʻi foʻou. Ko e lea naʻe fai ʻe Sīsū ki he fefine Samēlia. Talaange ki he fefine, ʻoku ʻikai ke toe faʻa ō ki he temipale mo ki he moʻunga. Talaange ʻe Sīsū, God is a spirit. You worship him anywhere, in truth and in spirit. Kalisitiane, ʻi fakavakai ʻa e meʻa ʻoku tau nofo ai he ngaahi ʻaho ni ʻo e tafononga. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ko e religion te ʻikai ke ta lava ai ʻo hū ki hēvani. Ka ko e hā e requirement ke ta hū? Kuo pau ke tau liliu kakai. He ʻikai ke lava ha membership ʻo hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kuo pau ke tau citizenship. How do we achieve that? Fanauʻi foʻou. Kuo pau ke revive e tangata. Polokalama ia. Kuo pau ke fanauʻi foʻou ʻa e tangata, kae toki lava hū ki he puleʻanga, ki he kingdom. Ko e lao ia pe ko e passport ia ʻa e tangata ʻoku vilitaki ke hū ki he puleʻanga. Lahi e ngaahi siasi, nau pehē ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua mautolu. Pea ko hono ʻuhinga e meʻa kuo fele mo fafai e ngaahi siasi mautolu. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ē, siasi moʻoni ē, mau heni. Ko e meʻa ia naʻe ofo ai ko ē ʻa Pita. He hā e ʻāngelo ʻo talaange, ʻalu ʻo fekumi ki he tangata ko Koniliusi, ko e tangata Senitaile, ʻa e fale lahi ʻo Pita. ʻO na fakataha ange Pita, mou ʻilo pē ʻoku tapu ʻa he lao ke haʻu ha Siu ʻo fakataha mo e Senitaile. ʻOku haʻu ʻo fakataha he ʻOtua. Fakamatala ʻe Koniliusi e meʻa ko eni ʻi he tohi ʻa Ngāue vahe 10, veesi 34 naʻe pehē ai ko ē, pea mafaʻa ʻa e ngutu ʻo Pita ʻo ne pehē, tā ko ʻeku toki ʻilo eni ʻoku ʻikai ke filifilimānako ʻa e ʻOtua. Veesi 35, ka ʻoku ne maʻu maʻana ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku ʻapasia mo faitotonu ʻi he puleʻanga kotoa pē. Ka ʻoku ke haʻu kita ki ha siasi ʻoku pehē, kapau ʻe ke haʻu ki ha siasi ko eni ke hū ki hēvani. ʻOku ʻatā e puleʻanga hēvani ki he taha pē. Ka kuo pau ke ke fanauʻi foʻou. Kuo pau ke ke maʻu e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e taimi ia ʻoku toki hanga ai he Laumālie ʻo liliu kitautolu ko e citizenship. Ko ʻetau nofo he fonua he fonua ni. Ka te ke mo e ʻOtua fakamālō. ʻI he fakavakaʻi kiate kitautolu, kuo recognize kitautolu ʻi he Kingdom of God ʻikai. Ko ia ai kuo tau liliu kakai ke tau citizen pe ʻikai. ʻOku ʻikai ke hū ha membership ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ko e kingdom. Pea ko e kingdom ko e fonua kuo pau ke ʻi ai ʻa e citizenship. Tau mahino mai ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau taumuʻa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau leʻo ʻotautolu. Kapau ʻoku teʻeki ai ke tau liliu ʻo fanauʻi foʻou. ʻE hā e ʻuhinga e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻe fakamamafa ki ai e malanga. Meʻa pē tolu kuo ʻomai ʻe he Laumālie kiate au. Ko e toenga hoʻo moʻui te ke malangaʻi e meʻa pē tolu ko eni. Puleʻanga ʻo e ʻOtua, puleʻanga hēvani pea mo e kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi. He ko e meʻa ia ʻoku hē ai ʻa māmani. ʻOku fakanounou atu pē kau fakamamafa pē ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e puleʻanga ʻo hēvani mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua, naʻe haʻu fakataha pē he taimi naʻe ʻaloʻi ai ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e puleʻanga ʻo hēvani, ko e sino fakakakano ʻo e folofola. Ko e ʻuhinga e puleʻanga ʻo e ʻOtua mo e puleʻanga. ʻOku ʻikai ke na tatau. He ko e taha, ko e matelie, taha ko e Laumālie. Taimi naʻe hifo ai e folofola kakano. Pea ʻoku kei nofo e kau Siu ʻo tali ke hia haʻu e Mīsaia ʻo tuʻi ʻIsileli. Kuo fuoloa kāliu e liuaki e Mīsaia. ʻIkai ke nau ʻilo ʻe nautolu. ʻOku nau kei tui pē ʻe kei haʻu e Mīsaia ke hoko ko e tuʻi ʻo ʻIsileli. Meʻa naʻe ʻomai ʻe he Laumālie, naʻe ʻikai ke faingataʻa ke haʻu he taimi naʻe hinga ai ʻa ʻĀtama. Pe haʻu he taimi ʻo ʻEpalahame, pe haʻu he taimi ʻo Nepukanesa. Ko e hā e ʻuhinga naʻe toki haʻu ai pē ʻi he taimi naʻe haʻu ai? Ko e fullness of time. ʻO leva kuo maau e puleʻanga Loma hano set up ke mahino ki māmani, ko hēvani ʻoku fakapuleʻanga. Pea naʻe tukuange mai hono ʻAlo ke haʻu pē he taimi totonu. Ke faingofua ʻetau ʻilo ko e anga e meʻa ko e puleʻanga. Kāinga Tonga, ko hota monūʻiaʻanga naʻa ta tupu hake ʻi he puleʻanga. Ke ʻoku feinga ngaahi fakakaukau ke tau liliu ke tau fakatemokalati. ʻOua te ke ala he fao ʻo e ʻOtua. Naʻe ʻi ai hano ʻuhinga. ʻE te tau ʻi kimoutolu kāinga Tonga. Meʻa kuo ʻomai ʻe he Laumālie. Ko e hā e ʻuhinga naʻe tali ai pē ʻOtua ki he taimi ʻo tau fakahau ke toki ʻohake e lotu ki Tonga? ʻIkai faingataʻa ia ke ʻalu ki muʻa. Ke mahino kuo taha pē ʻa e tuʻi ʻi Tonga. Ke mahino ʻoku taha pē ʻa e ʻOtua, pea taha pē ʻa Sihova. ʻE fele ngaahi tuʻi Tonga he kuonga ko ē. Kae tali pē ʻOtua ki he taimi. ʻOhake ko ia. Ha meʻa naʻe hoko 1831, papitaiso Tāufaʻāhau. Hifo e Laumālie Māʻoniʻoni, Maʻasi 1834. Pau ʻuluaki lao ʻi Vavaʻu 1839. Tuku e Tāufaʻāhau mo e houʻeiki ʻi Vavaʻu e fonua he 1839. Langa e ʻuluaki ako faifekau ʻi Vavaʻu he 1841. ʻUluaki ako teu ʻi Nāsaleti Kolovai 1826. Hoko e ngaahi mana kotoa pē naʻe hoko he taimi naʻe tūʻuta ai e lotu ʻia Tāufaʻāhau. Pea ko e monūʻiaʻanga ia ʻo e Tonga. Ko ia ha tuʻi ke ne hapai siʻotau fonua. Naʻe ʻikai ke hapai noa ia ʻe Tāufaʻāhau, ka ko e ongo naʻe ʻi he Laumālie, momoi mai ho kakai mo kelekele kiate au. Pea tuku kiate au ke u fai homou maluʻi. Talamai ʻe he faifekau kiate au he taʻu kuo ʻosi. Masi. Ko e faleʻi ʻoku fai ki he kau faifekau kotoa pē. Taimi mālōlō hanau hoa, fai mo kumi hanau hoa he lava. Ke maluʻi kinautolu mei he ngāue. ʻO tau faifekau, tapu ange pē mo koe, kau ena he faleʻi māʻulalo lahi taha. ʻO vale faifekau, ko e hā e ʻuhinga? Ke maluʻi e fefine faifekau ka ko e hā e meʻa ʻa Sihova ʻe fai? Ko e hā e meʻa ʻa e ʻOtua ʻe fai, ko ia ʻoku ne maluʻi e tangata? Tau maʻu e poʻuli, sete tau ʻalamu ki he nima pe ko e ono. ʻOku ke pehē ʻoku ʻikai ha fai tangata ke ne pule hoʻo moʻui. ʻOua naʻa ngalo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Kāinga. Ko e lau ko eni ʻa Kolinitō. Ko e fakaʻamu pē ke vahevahe ko ē ʻeku lau ki ai. Lau foki lave ko eni ki he ngaahi siasi, talamai ko e meʻa ko e ritual. Tau fokotuʻu mai ʻa e ouau. Pau ke pehē, pea kapau ʻe hū atu ha tangata, Uēsiliana ia ha lotu ʻoku lele faka-Penitekosi, ʻoku ne pehē ʻasi. ʻA e faʻahinga lotu ia ko eni ʻoku fai ki ai. Ē? Takitaha siasi mo ʻene ritual, because rites, ko ʻenau fanga kiʻi founga. Ko e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai e ʻOtua, kaungā Kalisitiane. Naʻe hohaʻa ange e kau Fālesi ke tauhi ʻa e ritual. Ke fanofano e nima he ʻosi ʻa e kai, kae tuku e fekau ʻa e ʻOtua. Ko e fanga kiʻi meʻa ko ia, ko e meʻa mahuʻinga e folofola ʻa e ʻOtua, ko ia ko e ke tau maʻu, ke tau ʻi. Ko e tahu ʻo e ko e ka pe mata, haleluia! Siʻi kai meʻa, faka-Penitekosi ʻo tau fai. Praise the Lord. Someone say hallelujah. Hallelujah. Perfect. Clap. Ko e kehekehe ko eni ʻo e foʻi lea ko e joy, pea mo e happiness. Ko e joy ko e meʻa fakalaumālie. Ko e happiness ko e meʻa fakakakano. Tau ō ki he hulohula, tau ō ki he koniseti, tau ō ki he naikalapu, ko e tā ko e fasi, ʻoku tau fiefia. That's happiness. Ko ʻetau kakano ʻoku ne ueʻi kitautolu. Tau haʻu ko eni ki he worship heni, ʻoku tau fiefia. ʻOku maʻu hotau laumālie. Hanga he ngaahi fasi ʻo Saione ʻo fakaava e loto. Pea hanga leva he folofola ʻa e ʻOtua ʻo faʻo e loto. Lau eni ʻi he 1 Kolinitō, vahe 15 veesi 50 pehē. Pea ʻoku ou tala eni ʻe kāinga, ʻe ʻikai faʻa maʻu ʻe he kakano mo e toto ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai faʻa maʻu ʻe he ʻauʻauha ʻa e taʻefaʻa ʻauʻauha. Vakai, ʻoku ou fakahā ha meʻa fufū kiate kimoutolu ʻi he pō ni ia. ʻE ʻikai ke tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē. Ngaahi meʻa eni ʻoku foʻou, pea ʻoku liliu, pea ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tatala ke tau ʻilo e meʻa ko eni kāinga. ʻI he anga ʻetau fononga ʻoku fai. Hanga ʻe Taniela ʻo tala ʻi he taimi ko ē. ʻIa Taniela vahe 2 veesi 44, pea ʻoku ou lave pē ki heni, ʻoku ou lave ʻi he ngaahi kakai te nau fanongo he laivi, ke nau sio fakamoʻoni. ʻOku ʻikai ko haʻaku lea atu eni ʻaʻaku pea mei haʻaku ʻatamai, pe ko haʻaku ngutu. Ko ʻeku lea atu eni mei he ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni pea mo e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa kotoa pē te u lea atu ʻo fakamoʻoni ki he tohi ko eni. He ʻoku pehē ʻete fononga mo e ʻOtua. Taniela vahe 2, veesi 44 pea pehē, pea ʻi he ngaahi ʻaho ʻo e ngaahi tuʻi ni, ʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua ʻo e langi ha puleʻanga, ʻa ia he ʻikai ʻauha ʻo lauikuonga. Pea ʻe ʻikai tuku e puleʻanga ki ha kakai kehe, ka te ne laiki mo fakaʻauha ʻa e ngaahi puleʻanga ni kotoa pē. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua, ko e ngaahi tokāteline ʻoku nau pehē, naʻe toe fokotuʻu e tokāteline ko eni naʻe fiemaʻu ke toe fakafoki mai. ʻIkai ke lava ko e fakafoki pe ko e restoration pe ko e restore, ko e fakafoki mai ha meʻa naʻe ʻosi ʻave pe toʻo. Ko e taimi naʻe hāʻele mai pea naʻe ʻaloʻi ʻa Sīsū Kalaisi, ko e tuku ia e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻo fononga ai ʻa māmani ʻo tali ki he toe hāʻele mai ʻa Sīsū ʻo fakamaau kitautolu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻa e ʻOtua ʻoku fokotuʻu pea mate. Ko e meʻa ia ʻa e tangata ʻoku fokotuʻu pea mate. Ko ʻetau fononga ʻoku tau ʻalu mamaʻo mei he ʻOtua ʻi he anga ʻetau fakakaukau fakaʻatamai. Kaungā Kalisitiane, ka tau fononga ʻi he Laumālie. Lave ki ai 2 Kolinitō vahe 5 veesi 17, kapau ʻoku ʻia Kalaisi ha taha, ko e fanauʻi foʻou ia. Kuo mole atu ʻa e meʻa motuʻa kae hoko ʻo foʻou ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ko e meʻa ia ʻoku ui ko e moʻui ʻia Kalaisi. Ka te lea, ʻoku te lea faka-Kalaisi. Ka te sio, ʻoku te sio faka-Kalaisi. Ka ʻoku te fakakaukau, ʻoku te fakakaukau faka-Kalaisi. Ko e lea naʻe fai, ʻuluaki fuofua malanga ʻa Sione Papitaiso ʻi heʻene haʻu he vahe 3 eni. Mātiu vahe 3 veesi 15 mo e 2, ʻene haʻu ki he toafa ʻo Siutea pea ne malanga. Ko e hā ʻene malanga? Repent, for the kingdom of heaven is near. Mou fakatomala he ʻoku vave e puleʻanga ʻo hēvani. Haʻu ʻa Sīsū, ko e hā e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū? Meʻa naʻe fai ʻe Sīsū, ko e fakamalanga ʻi Mātiu vahe 4 veesi 17. From that time Jesus began to preach and to say, "Repent, for the kingdom of heaven is at hand." Fanongo ki he fakalea ko eni. Ko e taimi ni ʻetau fanga ʻe liliu faka-Tonga, ʻoku toe kiʻi toho mamaʻo ange ʻetau fakakaukau. Ko e fakalea fakapālangi, "Repent, for the kingdom of heaven is at hand." Ko eni kuo aʻu mai. At hand means it has arrived. Ko e fuofua malanga ia ʻa Sīsū. "Repent, for the kingdom of God or heaven is at hand." Kuo aʻu mai. Ko e fakamoʻoni ʻa Sīsū, kuo aʻu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko eni ʻoku ʻi māmani. Ko e fakatomala, ko ʻetau ngāueʻaki e foʻi lea ko eni ko e repent, ʻoku tau ngāueʻaki e foʻi lea ko e fakatomala. Ko e repent ʻi he lea faka-Hepelū, ko e liliu hoʻo fakakaukau. Change your mind. Change the way you think. Ko e hā hono ʻuhinga? He ko e meʻa ia te ke lava ʻe koe, te ke lava ʻe he ʻOtua ke ke liliu hoʻo fakakaukau. Ka haʻu e ʻOtua ʻo haʻu ʻo fakamaʻa ho loto. Ko e laumālie ko e meʻa ʻa e ʻOtua, pea ko e ʻOtua pē taha te ne fai meʻa. Ka kimuʻa ia ʻuluaki kuo pau ke liliu hoʻo fakakaukau. Tonu e ʻatamai, tonu mo e loto, ko e tamai Molitoni, loto mo e ʻatamai ko e puleʻanga ia. Fokotuʻu taloni ai, talai fatongia. Ka kapau kuo ʻuli e ʻatamai, pea fēfē e loto, pea fēfē e lasifu. Fakaʻofa ē, ko e tamasiʻi naʻe tautapa he kolosi Kalevale. Kāinga, ʻoku mahino kiate au, ko e taʻu ʻe fiha e fononga mai mo e lau folofola. Ngaahi meʻa kuo foʻou ʻi ai. ʻIkai pē ke u ʻilo kae mālō. Mo e hanga ʻe he tamasiʻi ko Sīsū ʻo ʻomai hono laumālie ke ne hanga ʻo ako. Ke ne hanga ʻo fakaʻilo kiate au ʻa e meʻa naʻe hoko. ʻA e ngaahi founga mo e ngaahi fakakaukau. Tohi ko ia ʻa Maʻake, naʻe lave ʻo pehē ʻi he hanga ʻe he kau ākonga ʻo lolomi ʻa kinautolu naʻa nau ʻomai ʻa e ngaahi fānau kia Sīsū. Naʻe houhau ʻa Sīsū ai. Talaange ʻe Sīsū, tukuange kinautolu, he ko kinautolu ʻoku nau taau, ke nau feʻunga mo e puleʻanga ʻo hēvani, ʻo e ʻOtua. Ka naʻa ku nofo mo e fakakaukau ko ia, mahalo ko e ʻuhinga ʻa Sīsū, ko e ʻuhinga ko e fānau naʻa nau kei loto maʻa. ʻA e uike ua kuo hili, fai ʻa e tuki mo nonofo ʻa e Laumālie, pea naʻe mahino pē mahalo ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ke mahino kiate au. Pea ʻoku pehē ʻa e ko e ʻuhinga, ko e fakataipe puleʻanga hēvani ki he fānau, ko ʻenau kei loto maʻa. Talamai ʻe he Laumālie, ko e kiʻi mokopuna naʻe kapekape ko eni tautolu. ʻO fakakaukau ʻio mo. Mālō e manatu ki he fāmili ni, kui fefine. Mālō e hoko kau leimātuʻa. Ko e taimi ʻoku kapekape ai e kau leka mo ʻenau ʻita kuo ʻosi ʻuli e loto. Tā ko e ʻuhinga eni naʻe fakataipe ai, pea fakamatala ʻe Sīsū ʻo fakataipe e fānau ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e fānau he taʻu ko ē ʻoku nau fakafalala ki he tamai mo e faʻē peseti ʻe 100. They rely on the parents 100%. As a kid, in your age, everything your parents say, yes, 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 I agree. I can guarantee one thing. Once you become a teenager, 15, 16, 17, then you start having doubt about your parents. Ko e ʻalu ko ē ʻa e tangata mo e fefine ki he taʻu 17, taʻu 18, taʻu 19, kamata ke nau veiveiua nautolu ki he mātuʻa. Kamata ke nau tangutu, he nau toe, ʻoku ʻi ai e kiʻi meʻa ʻoku ou ʻilo ʻe au. Ka te u tala, ko e momeniti hoʻomou ʻalu ko ē ʻo mali pea mou holo motuʻa, ka mou ʻilo, oh, my parents knew what they were saying. Ko e faʻahinga loto ia mo e tui mo e falala ʻoku fiemaʻu ʻe Sīsū ki he puleʻanga hēvani, ʻa e loto e fānau ko ē. Nau fakafalala e meʻa kotoa pē ki he fānau, he mātuʻa. Ko e tala ke mo e fuʻu lahi mai te ngāue mai te selini, kuo ongonoa e lea e mātuʻa. Kuo vaivai e falala ki he mātuʻa. Ko e meʻa ia ʻoku tokanga mai ki ai e ʻOtua, kaungā Kalisitiane, ko ʻetau falala kakato kiate ia. Falala ki he ʻOtua. Lioa hoʻo moʻui ki he ʻOtua. Kae lava ke tataki koe ʻe he ʻOtua. ʻOsi mahino pē ko e polokalama ʻaneafi mo e polokalama ʻaho ni. Ko e kakai pē ʻoku nau fie moʻui, kakai pē ʻoku nau fie maʻu, kakai pē ʻoku nau fie ʻiloa mo fiekaia he ʻOtua, te nau ō mai ʻo ʻinasi. Talamai ʻe Molitoni, ʻilonga ha taha ʻe fie moʻui. ʻIlonga ʻa ia te ne loto ke tui. ʻE tali ʻe Sīsū ha taha pehē, he ʻoku ne kumi e sipi mavahe. Haleluia, ko e meʻa naʻe haʻu ai ʻa Sīsū ki māmani, ko kitaua. Ke kumi kitaua ʻo toe taki he hala ke tafoki. Kae anga fēfē e tafoki? To become a citizenship in the kingdom of heaven. Kapau ʻoku teʻeki ai ke ke liliu citizen, ʻikai ko e ʻuhinga ko ē ke ke liliu citizen Nuʻusila. Liliu citizen ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. He ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e fonua, pea ko e fonua, you have to be a citizenship. Ko e siasi, ko e membership. The common question is, what religion are you? You can't say I'm a Christian, because Christian is already bound as a religion. You say, oh, I'm a Methodist, Seventh Day, Wesleyan, all under the umbrella of religion. And if you are in the umbrella of religion, then you must know, in order for you to enter into the kingdom of God, you must and you need to become a citizenship. And how do I do that? By being born again. Mahuʻinga ia, kāinga, ʻa e revival pe ko e fanauʻi foʻou. Kuo pau ke tau fanauʻi foʻou ka tau toki hū. He ʻikai ke fai ha hū ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e fuʻu faifekau pule koe, pe ko e palesiteni koe. Te u tala atu, lahi e kakai te nau loto mamahi. Nau ō atu mo e fuʻu teunga mo e meʻa, tukituki atu, pe make paleni. Ko e kau tama ko ē ke fai mo, fakaafo te umu. Tough but true. ʻOku lea ko eni ko e lea ia mo. Tokanga e ʻOtua ke fakahaofi e kakai. Tokanga e ʻOtua ke mahino kiate kitautolu kāinga, ʻa e ʻuhinga ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. He ʻoku ʻi ai e ngaahi siasi nau pehē ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e foʻi hū ko ē ʻoku fai, ko e nofo ai pē te hū ki hēvani. Think again. We need to go in deeper. Deeper. Ko e lea ʻe fai ʻe Sīsū, Pita, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ika lelei ʻe maʻu he mata ʻutaʻuta. Ko fē feituʻu te ke maʻu ai ika moana, ʻalu ki he loloto. ʻAlu ki he loloto. Moʻoni e malanga e motuʻa ʻeku kui. Ka mi ke talanoa ki heʻeku kui. ʻO Tonga fai ʻenau lotu fakafāmili. Kuo ifi mai ika. Taʻofi e tangataʻeiki ʻa e lotu, kae fekau hono mokopuna ke ʻalu ʻo vakai e ika. Talaange e fineʻeiki, ko e pauʻu lotu ena ʻoku fehiʻa ai e ʻOtua. Talaange e tangataʻeiki, sio mai. Ko e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻofa. ʻE kei tali mai pē ʻOtua, ʻe kei tali mai ika ia. Lele mokopuna, ʻe foki mai pehē mai, ʻikai ko ha ika ia, ko e kolokalo. Ka foki mo e ʻOtua fakamolemole, tā ko e kolokalo. Kaungā Kalisitiane, ko e kolokalo ʻoku maʻu he tahi mate. Fakakaukau ange tuʻu maʻu tahi ai. Fiemaʻu ke tau toe kiʻi taha ki he loloto. Tau toe kiʻi taha ki he loloto. Ko e ʻOtua ʻoku ʻi he loloto, ko e ʻOtua ʻoku ʻi he tumutumu. ʻAlu. Fononga ko e tangata ko Tavi, tangata muli ko ē naʻe nofo ko ē ʻi Tonga. Pehē tokua e hisitōlia, ko e lolo ko ē naʻe faʻa ngaohi ʻe he Taʻahine Kuini ʻe Mataʻaho ʻa e lolo pōtea. Naʻe maʻu ia pea mei he fue ko e feituʻu pē naʻe maʻu mei ai ko e tumutumu e moʻunga ʻi Tafahi. Pea ko e siʻi meʻa ia ʻa Tavi naʻa ne fai ko e kaka ki he tumutumu e moʻunga. Ilifia ha Tonga ke kaka ke naʻa tō. Kae kaka ʻa Tavi ki he tumutumu ʻo paki mai mei ai e fue, ke ngaohi ʻaki ʻe he Kuini ʻa e lolo pōtea. Hepisipa mo Nuʻusila, ko e lolo pōtea tau kaka ki he tumutumu. Tau kaka ki he tumutumu. Ko e meʻa ia ʻoku ʻafio ai e ʻOtua. ʻOku ʻafio e ʻOtua ʻi he tumutumu. Pea feʻao hono ʻave, hono hiki hotau fonua, ʻave ʻo fai he pou ono. He ko e meʻa ia ʻoku ʻi ai e ʻOtua. ʻA e foʻi pou ʻe ono ʻi Vavaʻu. Moʻunga Talau, Moʻunga Lafa, Moʻunga ʻAtalika, Moʻunga ʻAmuʻamu, Moʻunga Tesina, Moʻunga Kafoa. Foʻi moʻunga ʻe ono. Tā e lali mei matangi mālie pea mona he moʻunga ʻe ono ʻene fetakai. Ko e hā hono ʻuhinga? Moʻoni e lau ʻa e punake. Naʻe fotu pea mahiki ai hono faʻo ʻa Vavaʻu Lahi ia. Fakaʻotua. Ko e moʻunga ko e fetaulakiʻanga ia ʻo e tangata pea mo e ʻOtua. Ko e taimi ʻoku haʻu ai e tangata ʻo tuʻu heni, ʻoku ne kaka ki moʻunga. ʻE foki ʻa Sēlia ʻo siofi mai ha taimi kaka ʻa e tokoua ʻo ne vela he kaka mai ki moʻunga. ʻA e fononga mo e ʻOtua. Kāinga, ʻoku fiemaʻu ke tau kaka. Ke tau kaka ki ʻolunga. Lahi e ngaahi fakakaukau ʻo pehē ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, tau langa. Langa ngaahi fale ke fakatokolahi, ke fakatupulaki e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Naʻe fai e savea he 2018 ki he ngaahi siasi pea nau pehē, "What makes a church successful?" Pea ko e foʻi tali naʻa nau ʻuluaki ʻo pehē, "First is the amount of membership." Tokolahi kau mēmipa. "Second is the amount of donation." Tokolahi paʻanga tokoni, lahi paʻanga tokoni. Third, ko e kau ngāue he siasi. Fourth, ko e hā e lahi taha ʻo e falelotu he siasi ko ia. Kāinga Kalisitiane, naʻe ʻikai ke haʻu ʻa Sīsū ia ʻo pekia ke lahi e falelotu hono langa. Naʻe ʻikai ke haʻu ʻa Sīsū ia ʻo pekia ko ia ke tokolahi e siasi. Naʻe haʻu ʻa Sīsū ʻo pekia ke veteki e mate taʻengata ka tau lava maʻu e faingamālie. ʻOku ʻikai ko e meʻa ʻoku tokolahi ʻoku moʻoni. Pea ʻoku ʻikai ko e meʻa ʻoku moʻoni ʻoku manakoa mo tokolahi. Ko e meʻa ia ʻa e tangata ʻoku tau fiemaʻu ke tau ʻalu ki ha siasi ʻoku tokolahi. Fiemaʻu ke tau nofo ʻi ha meʻa ʻoku tokolahi. Talanoa mo e tokoua he meʻa naʻa ku lea ki ai ʻanepō, pea ne talamai kiate au, naʻa ke lave koe ʻanenai ki he meʻa fakasōtoma, toe ke hanga ange, toe ke veteki mai ke toe loloto ange. Ko e tangata ʻoku meʻa pē ke tala atu. Ko e lea kotoa pē ʻa Sīsū mo e lea ʻa e ʻOtua he Tohi Tapu, ko e folofola, ko e fekau ia. ʻOku ʻikai ke tau toʻo ʻo pehē ko e fekau 10 pē. Ko e lea kotoa ʻa e ʻOtua ʻi he Tohi Tapu, ko e folofola, ko e lao ia. Naʻe folofola naʻe fai kia Lote, tuʻu ʻo mavahe. Mou pehē kapau naʻe kei nofo ʻa Lote ʻi Sōtoma ka hā e meʻa hoko. ʻE ʻauha Lote. Folofola ʻa Sihova. Tuʻu, ʻalu, toe sio ʻa e hoa ʻo Lote ki mui. ʻE hoko e fuʻu pou māsila. Ko e naʻinaʻi mo pē ko e hoa. Ko e tangata ʻoua naʻa mālohi hoʻo ngāue mātuʻa ke fai sio ki mui. Sio maʻu pē ki muʻa. ʻUhinga ke ta fononga, sio maʻu pē ki muʻa. He ko e fiemaʻu pē ke ta ʻalu fakataha, ʻe lava ha taimi ko e sio mai ki mui, ko e fuʻu pou māsila ko ē. Kāinga, pea ko e hā ʻetau langa ngaahi falelotu ke tau pehē, ko e fua eni ko ē ke taki mai e kakai, tokolahi e siasi, lahi e falelotu, ʻikai. Ke hanga pehē ia, ke tau langa temipale. Talamai he tohi ʻa Ngāue vahe 17 veesi 24. Ko e ʻOtua naʻa ne ngaohi ʻa māmani mo e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai. ʻOku ʻikai nofo ia ʻi he ngaahi temipale kuo ngaohi ʻe he nima ʻo e tangata. He ko e ʻEiki ia ʻo langi pea mo māmani. ʻE ʻai ʻOtua ia nofo ha meʻa naʻe fau ʻe ha tangata. Ko e meʻa eni naʻe fai ʻe he ʻOtua. Ko e taimi naʻe feohi ai ʻa Sīsū heʻene toetuʻu he ʻaho fānau mo e kau ākonga. Lave ki ai ʻa Sione vahe 22 veesi, Sione vahe 20 veesi 22. ʻAmanaki ke liuaki ʻa Sīsū ki hēvani, pea ne toki foaki ange leva ʻa e meʻaʻofa mahuʻinga ki heʻene kau ākonga. Naʻa ne hoko kiate kinautolu, naʻa nau maʻu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e meʻa ko ia kāinga, ʻoku ʻikai ke fai ha meʻa ko e hilifaki atu ha nima foaki, ke ʻoatu e Laumālie ki he tangata. Ko e meʻa ko ia, ko e meʻa pē ia ʻa e ʻOtua. Nōmipa vahe 11, kamata he veesi 25, hanga ʻe Mōsese ki he ʻOtua, kuo foʻi au hono fataki e kakai ko eni, ko eni kuo nau hanga mai ke mau hanga ʻo kiki. Tala e folofola pea hifo ʻa Sihova ki he ʻao ʻo fefolofolaki mo Mōsese. Kumi mai ha toko 70. Haʻu pē ʻa Sihova ʻo hā, ʻo Toʻo e konga mei he Laumālie naʻe ʻoange kia Mōsese, ʻo ne aʻu. Pea kamata ke palōfisai e kakai. Ke mahino ko e meʻa ʻa Sisa, meʻa ʻa Sisa. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha tangata te ne foaki e laumālie ʻo ne ko e meʻa pē ia ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Ka ua ki he meʻa fakalaumālie ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa fakamatelie ʻe taha mate ai. Ko e meʻa fakalaumālie kotokotoa. Ko hono ʻuhinga ia ʻa e Tamai ni, ʻoua te mou tokanga ki he meʻa te mou kai, ʻoua te mou tokanga ki he meʻa te mou inu. He ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e meʻa fakalaumālie. He ʻikai ke tau hū ki hēvani ʻo tau kasi, ki tau mai ne ʻo fiu ka mo falaki feinga mo ia. Ke ʻalu atu ki ai ʻo tapatapa koula hēvani ʻo mahuʻinga he meʻa ʻoku tau feinga mo ia. Meʻa ko ē ʻoku lau he tangata ko e meʻa mahuʻinga taha ʻi māmani, ʻoku faliki ai ki he hala kau māmani. ʻO nau mo e takai hawai. Ko hai ʻoku fie lue hala koula? Haleluia, ko kitautolu ko tau tafi. Ko ʻetau fakaʻamu ia. Ko ʻetau fakaʻamu ia ke tau aʻusia meʻa ko ia. Kāinga, ʻoua ʻe tuka ʻetau fakakaukau. ʻOua ʻe tuka ʻetau fakakaukau, pea ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi ʻe holomui ai ʻetau fononga. Lave pē Faifekau Sea, koloa kuo tau ʻinasi ai he efiafi ni, tau ako kotoa pē ai. Pea mahino ia ki Hepisipa. Hepisipa, fakamālō atu, talia siʻeku lele mai. Folofola Sihova kia Mōsese, tala ki haʻa ʻIsileli, ʻoua te fakatolonga ha mā. Te u ʻoatu e mā foʻou he taimi kotoa pē. Sio mai ʻa Tonga mo māmani, ko e mā second hand te mou ʻinasi, ʻoku maʻu ʻe Hepisipa ʻa e mā fresh bread he pō ni. Haleluia! Neongo sio, he ngāue pē mo sio ki, ʻo pehē ko e live, ka ʻoku ʻikai ke tatau ia. Mo e tuʻu ʻa ko eni ʻo tau fehangahangai. He ko ia ko e mā māfana ena, hele. Ko e fresh bread ia kuo ʻomai ʻe Hepisipa. Ke fakatolonga he ʻOtua e mā ko ia ko eni ʻoku ou tala atu. Ke tau moʻui fuoloa pea tau sio ki he meʻa ko ia ʻe fai mana Sihova ʻi Hepisipa. He ko e ulo e maama ʻo ʻamanaki ke mahino ki he Tonga kotoa pē. Ko e maama ka mo pe ko e lighthouse. Te ne hanga ʻo tataki e kakai. ʻA moʻui e lighthouse, ʻoku ʻikai ke ngaʻunu e lighthouse. ʻOku tuʻu maʻu e maama ka mo ko e vaka ʻoku feʻaluʻaki mo hau. Fakakaukau ange ko e talaka pe ko fē meʻa ʻoku ʻi ai. Ko ta haʻi ʻo ʻi taua, pe ko ta kei ʻatonga pē. Mahuʻinga ʻaupito kāinga, tau fakakaukau ki he meʻa ko eni. Ko e lea ʻa e ʻOtua naʻa ne pehē mai ʻi he 3 ʻi Sione vahe 1 veesi 4. I have no greater joy. Talamai ʻe Sīsū ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe toe mahuʻinga ange he fiefia ko ē. I have no greater joy than to hear my children walk in truth. Fanongo fakakaukau ange he lea ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai haʻaku toe fiefia ʻe lahi hake, ka ko ʻeku fanongo ʻoku ʻaʻeva ʻeku fānau ʻi he moʻoni. Talamai ʻe māmani mo e ngaahi siasi tokolahi, ko e ʻilo ko e power, pe ko e knowledge is power. Talamai he Laumālie ʻikai. Depends on what power it is. Ko e meʻa ia ʻoku hē ai ʻa māmani mei he ʻOtua he te nofo te ʻilo ko ia. Ko e hā e meʻa naʻe talamai ʻe Sīsū? Pea te ke ʻilo moʻoni, pea ʻe hanga he moʻoni ʻo hā? ʻO fakatauʻatāinaʻi kitautolu. Ko fē ʻa e moʻoni? Ko e moʻoni ē. Naʻa ku lave ki ai he ngaahi ngaʻunu ʻoku fai ʻe he ngaahi kakai tokolahi. Ko e lea foki ʻoku maʻu he kau pālangi. Don't worry. Just follow your heart. Just follow your heart. Ko e meʻa lalahi ʻe ua, believe in yourself, believe in yourself. Follow your heart, follow your heart. Mā Kalisitiane, don't do that, please. ʻOua te mou fai pehē. Naʻe ʻikai ke talamai ʻe Sīsū ia for you to believe in yourself, talamai ʻe Sīsū, believe in me. I am the way, the truth, and the life. No man could go to the Father but through me. Ko e hā ko e meʻa ke tau pehē, believe, follow your heart. Believe in yourself. Naʻe ʻikai ke talamai ʻe Sīsū ke ke muimui ki ho loto. Talamai ʻe Sīsū ka ʻi ai ha taha ʻoku ke hoko ko haʻaku ākonga, ʻuluaki, tuku ke ne hanga ʻo liʻaki ia, ua, toʻo hono kolosi, tolu, muimui mai ʻiate au. Talamai ʻe he tokotaha kiate au he ngaahi māhina kuo hili, masiʻi, ʻoku ou saiʻia he ui ʻa e ʻOtua ke fai ko hoʻo moʻui, he ʻoku ke muimui pē ki he meʻa naʻe tala ʻe Senituli Koloi. Ko e tangi tape ʻe tokoua. Ka papai lahi ʻa Senituli. Naʻa ku ʻilo ko Senituli ko e palōfita ʻa e ʻOtua, he naʻe ui ʻe he ʻOtua ʻa Senituli ki he kuonga pē naʻe fiemaʻu ke haʻu ha palōfita ki Tonga. Ka ʻoku ʻikai ke u muimui au kia Senituli. ʻOku ou muimui ki he ʻOtua mo e Laumālie naʻa ne tataki ʻa Senituli. Ka ʻoku ou tui kapau naʻe hanga ʻe Senituli ko e lea tatau pē naʻe fai ʻe Senituli. Pea ko e lea tatau pē te u fai atu Hepisipa. ʻOua te mou muimui kiate au. Ko e tangata pē au. ʻAlu kia Sīsū. Mou muimui kia Sīsū. Ko e meʻa pē ʻoku ou fai, ko hono tala atu e founga pea mou ʻalu ki he tama ko ia. Ko au ko e kakano ʻoku kei fehālaaki, kei lahi pē mei he tōnounou, ʻoku ou kau mai he muimui kia Sīsū. Ko ʻetau fononga ki he ʻOtua, ʻoku tau fakamatapatu kotoa pē. ʻOku ʻikai ke ui muʻa au pē, ʻoku tau ʻalu ai ke tau pē. ʻAlu ke ke aʻu ki he tama ko ia. ʻAlu ki he ʻEiki ko e toni, ʻalu kia Sīsū ka ke maʻu kotokotoa. He ʻikai ke toe mole koe ke ke ʻalu ki ʻIsileli, ke ke ʻalu ki ha fonua, ke ke ʻalu papitaiso ko ia, ʻe fai kātoa ʻe Sīsū e meʻa ko ia. Meʻa kātoa ia ʻa Sīsū. Ko e maʻu e tamasiʻi ko ia, maʻu kotokotoa. Kāinga Kalisitiane, ʻofa ke tau fakakaukau ki he ngaahi folofola ko eni kuo ʻomai ʻe he ʻOtua, ke tau fakakaukau mo tau sio ki ai. Pea mahino kiate kitautolu ʻa e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻoku tokanga ki ai e ʻOtua. Talamai ʻe Paula he tohi Loma vahe 14 veesi 17 ʻo pehē, he ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku ʻikai ko e meʻakai, pe ko e inu, ka ko e māʻoniʻoni mo e melino mo e fiefia. Ko e meʻa ʻe tolu ko eni, māʻoniʻoni, melino, fiefia, ko e meʻa fakalaumālie kātoa. Fakalaumālie kātoa. Naʻe ʻikai pehē mai ʻe Paula ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua te ke mākona fakamatelie ai. ʻOku ʻikai ke moʻui e tangata he mā taha pē. Ka ko e folofola ʻa e ʻOtua. Mahuʻinga ʻetau fekumi ki he ʻOtua, tau maʻu hono Laumālie, kāinga. Lava ke tau ʻilo. Lava ke tau ʻilo hono finangalo. Fai kiʻi talanoa, ko e tangata mekenika meʻalele. Fai ʻosi ʻene ngāue pea ne sio mai ʻoku tuʻu atu ʻa e tangata toketā tafa mafu, hūfanga he fakatapu, pe ko e heart surgeon. Pea haʻu ʻo fai fakatalanoa mo ia. Talaange ʻe he tama ko eni, masiʻi, naʻe toki ʻosi ʻeku hanga ʻo vete foʻi heti, foʻi ʻulu ʻa e meʻalele ko ē. Ka ʻoku ou nofo fakakaukau, ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke fair ʻeku ngāue, he tatau pē ʻeku ngāue ʻoku fai mo e ngāue ʻoku ke fai. Ko e foʻi mīsini ia, pe ko e foʻi ʻulu ʻo e mīsini, tatau pē ia mo e tafa mafu ʻa e toketā, hūfanga he fakatapu. Ka ʻoku kehekehe ʻeku lau mano hoʻo vahea koe, kae lau meau pē ʻeku vahea ʻaku. Malimali e toketā tafa mafu pea ne talaange, kiʻi feinga ange ke ke hanga ʻo tafa moʻui e meʻalele. He ko ʻeta kehekehe ia ʻoku fai ʻo tafa moʻui e tangata. Kāinga Kalisitiane, ko e ʻuhinga e talanoa ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ngāue ʻe mahuʻinga ke tau fai he māmani ko eni, ka ko hono faitoʻo moʻui e tangata ke moʻui he Laumālie. Ko e meʻa ia naʻe aʻusia ʻe Sione Uēsilē, that man have one business on earth to save soul. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe mahuʻinga. He ko e meʻa naʻa ku lave ki ai he tangata fai evangelio ko ia ko D.L. Moody, ʻa e mahuʻinga ko ē ʻo e Laumālie. Mahuʻinga hoʻo moʻui e tangata. Ko John Harper naʻe ui ko e tangata faifekau Metotisi ke ʻalu ki ʻAmelika. Pea ʻalu ʻa John Harper ʻi he Titanic, pea ngoto e Titanic. Heka e faifekau ko eni mo hono kiʻi ʻofefine ʻi he lifeboat. ʻOsi maau hono life vest mo e meʻa ko ia, fanongo ko ē ʻene pehē ki he tangi ʻa e fuʻu lauafe mei he tahi. Pea tuʻu hake e faifekau ko eni ʻo kaila atu, "You need Jesus. You need Jesus. Please accept Jesus. Mou tali ʻa Sīsū, mou tali ʻa Sīsū." Pea ʻikai toe ongona mai ko ʻene kae pehē naʻe hanga leva ʻo talaange feʻiloaki ki tahi naʻe swim, kumi mai. Pea puna e tangata ko eni ki tahi, ne hanga ʻo toʻo hono veesi ʻo ʻave ki he tangata naʻe siʻi, naʻe toe siʻi pē ʻene moʻui. Ne toʻo ʻene life vest ʻo ʻalu ʻo moʻui. You need Jesus. ʻIkai lau ʻe he kakai he lifeboat, "You're going down." Talamai ʻe John Harper, "I'm not going down, I'm going up. I'm going up to Jesus." Ko e ngāue ʻoku tau fai, Faifekau Sea, ko e toutai tangata. Ke ʻave kinautolu kia Sīsū ke nau moʻui. ʻOku ʻikai ke tau loto ke ʻi ai ha taha ʻoku ʻalu ki he tafaʻaki ko ē. Ko e meʻa mahuʻinga ke tau ʻalu. Moʻoni e lau ʻa e motuʻa tau ʻo tamai, fōtōfohe ki heʻene fānau, ka ʻoku ou fakamanatu atu siʻi teinga kae ʻumaʻā sisitā, toenga fānau, moʻoni e lea hoʻomou tamai. Ko e meʻa fakamamahi haʻaku ʻalu ʻo tangi mei hē ka mou ʻalu moutolu hē. Ko e meʻa fakamamahi. Ko e ke ʻi ai ha tangata ʻe loto ke ʻalu haʻane fānau mo haʻane mali ki he feituʻu ko ē. Ko e ngāue ke tau fai, ngāue naʻe fai ʻe John Harper. Pea pehē ʻe he tangata ko ē naʻe ʻoange ʻe John Harper hono veesi ki ai, "That night I was saved twice. First, John Harper gave me his life vest. And second, he gave me the gospel of Jesus Christ." Hallelujah! Kāinga, ko ʻetau ngāue ia ʻoku mahuʻinga taha ke tau fai he māmani, ke tau fakamoʻui e laumālie ʻo e kakai. Fononga pē mo e ʻOtua, ko e sio ki he taha kotoa pē ke fakamoʻui. Sio ki he taha kotoa pē ke fakamoʻui. Kae ʻoua te te sio, ka hiki lau ka meʻa ʻoua te ke sio tahi. Ko e sio ko ē tangata mamaʻo ka meʻa Sīsū Kalaisi, ko e sio taʻaki. Ko e sio mai ko e meʻa te ke lau, ke sio ni nima ʻosi taʻaki mai meʻa 10. Toʻo muʻa meʻa ko ē mei heʻetau fakakaukau, kāinga. Fononga mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka ke sio faka-Sīsū Kalaisi. Hoʻo sio, ʻoku sio pē ki loto ki he laumālie ʻo e tangata. ʻIkai ke sio ki ha feituʻu kehe. Ke fakamoʻui ʻa e laumālie. Toki mahino kiate au e feinga mai ʻa e ʻOtua ke u tafoki, ke u tafoki, ke u tafoki. Ko e ngāue ke fai ke fakamoʻui e kakai. Heʻikai te u foʻi ia, ko fē ha feituʻu ʻe ui ʻe he ʻOtua ke u ʻalu ki ai ʻo fakamoʻui ʻene kakai. ʻIkai ke pehē ka fakamoʻui ha meʻa ʻoku ou tala atu, ha meʻa ʻoku ou fai, ʻikai. Ko e ʻalu atu ʻo kalanga ke mou ʻalu ki he tama ko ē te ne fakamoʻui kimoutolu. ʻOku ʻikai ke u tufa kelesi au, ke u tufa tāpuaki au, ko e fuʻu kakano pē au. Ko e fatongia pē ka mou ʻoatu ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ka mo e founga ʻa e ʻOtua, ʻalu ki he ʻOtua. Mou ʻofa mai, ʻalu ʻo faʻaki ki ai. ʻOua ʻe ʻalu foki, ʻalu foki. ʻAlu ke ke aʻu. ʻAlu ke ke aʻu. ʻI he lea naʻa ku fai ko e polokalama muʻa. Ko ʻeku kui ko eni ko ʻAhomeʻe. ʻAhomeʻe Puletau, Tēvita. Taimi naʻe ngāueʻi ai ʻa e kāinga ʻo ʻAtā pea mo ʻAhomeʻe. Pea hanga ʻe ʻAhomeʻe ʻo hōlataki ʻa e faifekau misinale ki ʻAleamotuʻa. ʻI Palasi, ʻi kāinga ʻo ʻAfio. ʻOku kiʻi ngāngāʻuta ʻa homa kāinga mo ʻAtā he lausiʻi. Ka ko eni ʻoku ou manavasiʻi naʻa hanga ʻe ha taha ʻo fakapoongi ʻa e faifekau misinale. ʻOmai muʻa ki hena ke na hao. Talaange ʻe ʻAleamotuʻa, ʻAhomeʻe, mālō muʻa hoʻo mata poto. ʻO tō ai e kiʻi ʻofa ʻa Aleamotuʻa e tuʻi ko e kiʻi konga kelekele ʻi he veʻe malaʻe ʻAloa. Pea ko e hingoa e ʻapi ko ia naʻe pehē, ʻAhomeʻe, mālō muʻa e maʻu koloa mei he feituʻu na. Tuku ā ke u nofo ʻo vaku e uho e lotu ke aʻu ki hono ngataʻanga. ʻE ʻAhomeʻe Puletau, Taniela ʻUtukolo, Solomone ʻAhomeʻe. Haʻu mai kia Manuopangai, Mataʻaho, ko e fehuhu ia ʻa Tupou-ni-lima mo Tupou-ono. Kāinga, how far have you gone? Ko e fehuʻi ia ʻa tautolu, ko e hā e loloto ʻetau vaku? Naʻa tau tuʻu ki vakuvaku mo moanima pea tau hiki. Tangata hiki. ʻE ʻalu ki he siasi ko e ongo ia ko e fiemālie heni, ʻalu ki hē te fiefia ai. Talamai ʻe Sīsū, ko e hā e ʻaonga ke maʻu ha tangata māmani kae mole hono laumālie? Ko hono ʻuhinga he teʻeki ke ke vaku ʻe koe ʻa e lotu ke aʻu ki hono ngataʻanga. Ko e meʻa pē ʻoku tonu ke mavahe ha tangata mei ha siasi fakatokāteline, kapau ʻoku fepaki e tokāteline mo e siasi ko ia mo e meʻa ko ē. Kapau ʻoku ʻi ai ha tokāteline pe ko ha siasi ʻoku nau fononga ʻo mamaʻo mei he Tohi Tapu, fakakaukau ke te lava koe ʻo liliu kakai ai. Te ke kei overstay ai pē, overstay ai pē. Haʻu pē ʻa e fakamoʻui, ʻa e fakamaau, te ke ʻalu ki he feituʻu ko ē tahi ko ē kau ʻova. Pea sai ange feituʻu ia tahi kau ʻova ʻi Nuʻusila mo ʻAositelēlia, ʻi he feituʻu ko ē tau toe kau ʻova mo e tafaʻaki ʻe taha. He ko e feituʻu ia ko e kole mei vai mei he taimi kotoa pē. ʻIkai ke ʻi ai haʻaku polokalama ʻaku ia ko e pehē atu ke pehē mo pehē mo pehē. Ko e polokalama ko e hā pē meʻa mai he ʻOtua ke u tala atu, ko e pē te u tala atu. Meʻa faʻiteliha ia au pe ko e hā hoʻo fili ʻe fai. Meʻa faʻiteliha ia au. Ko e fili ko ē ʻoku tau fai ʻi he taimi ni, ko e nunuʻa ia te tau ʻutu ki ai. Ko e tenga ko ē te ke tō, ko e tenga pē te ke utu. Mole laʻe mātuʻa he taimi ko ē. ʻIkai ke fai ha ngāue Mōlisi ka ke vahe mei pipi. Ngāue Mōlisi te ke vahe mei Mōlisi. Ngā Kalisitiane. ʻOku ʻikai ke u ʻilo ko fē taimi te u toe liliu mai ai fonua ni. Ka ʻoku ou nofo ʻo siofia. ʻO fakaʻamu ke moʻui fuoloa ke u sio ki he meʻa ʻoku hanga ʻe he Laumālie ʻo teuʻi he loto fale ʻo e husepāniti. Naʻá ku talaange pē ki he faifekau ʻanenai, faifekau, ko e meʻa ʻoku maʻu he Laumālie, te u foki au ʻo ʻalu, kae kamata ʻo sio mai e kakai ko e fie moʻui tahi. Talaange he kiʻi siasi ʻoku malanga ai ʻi Senē, ʻi he māhina kuo hili, faifekau, taki taha kotoa pē ʻo haʻu he lotu. Ko e meʻa ko ē ʻetau fokotuʻu siasi pea tau ʻomai leva e ritual, pe ko e rites ʻo fokotuʻu e ngaahi ouau mo e meʻa, pea hehengi e kakai he ko e siasi ko ē ʻoku taʻofi e hā mo e hā mo e hā mo e hā. Ko e kakai naʻe ō kia Sīsū, naʻe haʻu pē ʻa e kilia, haʻu pē kui, haʻu pē polio, haʻu kia Sīsū. Faifekau, ʻoku fakaʻatā he ʻOtua, fakaʻatā ke nau ōmai ke fakamoʻui kinautolu. Ko e fale mahaki, fale moʻui fakalaumālie. Praise the Lord, kuo ne hanga ʻo fusi e fuka ʻo ikuna ʻi he misipa. Ke vilingia e moʻunga. ʻOku ʻikai ko e fale moʻui ʻa ʻAokalani ko Middlemore, ko e fale moʻui ʻa ko he misipa. ʻAve he misipa ʻa e tamasiʻi ko Sīsū ʻo hili ʻa e momo he tumutumu e fale lotu. Pea hā, ko e tama ē te ne fai e fakamoʻui. ʻE lea kita ki Middlemore, fakapalala ki Middlemore. Ko e ʻOtua ʻoku ne puleʻi e meʻa kotoa pē. ʻOtua ʻoku ne puleʻi e meʻa kotoa pē, ko ʻeku lea ko eni mahino ki hoku hoa, ʻa e lea naʻe fai ʻe he toketā. ʻIkai ke u tala ha meʻa ki hoku hoa. Ko e taimi ko ē naʻa ku nofo ʻo tali ko e fai ʻo toketā, toketā, naʻe tala atu fakamālie e meʻa ʻe hoko ki ai ʻoku ua pē. Ko e mate pe ko e polio he faitoʻo. Ko e feinga ʻoku ou ʻalu ʻAositelēlia he ʻosi saini ʻa e meʻa. Ko e foʻi taute ko ia, ko e tali pē, pe ko e hā e polokalama ʻe ʻosi ʻa e hoko, ʻa e ʻosi ʻa e faitoʻo, pe ko e polio, pe ko e tanu. Ko au pē naʻa ku ʻilo e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua. Kau ai he tangata ʻo mataʻa lahi ki he tukituki naʻe fai ʻe he ʻOtua. Ko e ʻuhinga pē naʻa ku loka ʻi he tokāteline naʻa ku tuʻu ai. Ka ko e meʻa ko eni ʻoku akoʻi ʻe he Laumālie, kāinga Tonga, Tonga Kalisitiane, he misipa. Ko e meʻa eni naʻe malangaʻi ʻe Sīsū mo Sione Papitaiso ʻi he kamata ʻene malanga. Repent! Liliu hoʻo fakakaukau. Ka naʻe haʻu ʻikai. Taʻu eni ʻe 30 ʻoku ngāue e siasi ni te u nofo au ai. Sio ki heʻetau fakakaukau. ʻOsi loka ia. ʻIkai ko e ʻilo pē ʻa e fakasōtoma ʻoku kovi he folofola ka ʻoku ʻi ai e siasi ko eni, taʻu eni ʻe fiha ʻemau ngāue he siasi ko eni mau langa ai. Te ke nofo taʻengata he siasi ko ia. ʻOku tali mai ʻa e ʻaho fakamaau. Kau ai he tangata naʻe ʻikai ke u loto ke u lea mai ia ki ha taha. Ka ko hoku natula ia. ʻOmai ko ē kamata ke ma fononga mo e ʻOtua, ko e moʻe he moʻi ʻoku faingataʻaʻia. Mana ke ʻoua te manavasiʻi, falala mai kiate au. Falala mai kiate au, hangē ko e falala ʻa e tuʻi ko Tēvita. Ke haʻu ʻa Kolaiate kuo maau pea seki mai. Kae siʻi fononga atu e kiʻi tamasiʻi ko e foʻi maka, ko e foʻi maka ia. Ko e foʻi maka ia, kāinga. Hallelujah, praise the Lord. Ko e foʻi maka ia. Fānau, foʻi maka ia mo fononga mo ia. Hoʻomou maʻu e foʻi maka ko ē ʻi he kakato, hoʻomou maʻu ia e meʻa ʻoku talanoa ki ai e foʻi maka ko ē. Kapau ko e meʻa naʻa ku ʻofa ai, meʻa naʻa laumālie, ʻa e ʻikai ke, ʻa e mamaʻo ʻa e kau ʻapiako teolosia, pea mo e ʻū ʻapiako Tohi Tapu, mei he lelei ʻa e polokalama, puleʻanga ʻo e ʻOtua, puleʻanga ʻo hēvani. Pea naʻa ku nofo fakakaukau ki he hanga ʻuhinga. Ko e taimi ʻo e ʻOtua, ko e meʻa ʻoku hē ʻa māmani ka, kāinga Tonga. Ko e taʻemahino kia tautolu e puleʻanga ʻo e ʻOtua mo e puleʻanga ʻo hēvani. Tā ko eni talamai he tamasiʻi ko Sīsū, ko e puleʻanga ʻo hēvani ʻoku ʻatā ki he taha kotoa pē, haleluia, ka ko e hā, kuo pau ke ke fanauʻi foʻou. ʻApalai ke ke liliu kakai. ʻOua te ke nofo ʻo ʻapalai ke ke liliu sitiseni Nuʻusila. Te ke fonu angahala koe he ʻikai ke taʻofi e lao ia kuo liliu he fonua ni, kāinga ko ia. ʻOua te tau nofo lata ʻi he māmani, he ko e nofo tēniti. 2 Kolinitō vahe 5 veesi 2, neongo e lelei hotau fale fakamāmani, ʻa ia ko e tēniti. Ka kuo mau ʻilo, ʻoku ʻi ai ʻi he langi hotau tofiʻa. ʻOku ʻikai ko ha langa ʻe he tangata, ka ko e nima toputapu ʻo Sihova, ʻoku ne langa fale ko ia. Fakapapauʻi ʻa e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai he pō ko eni. Ko fē feituʻu te tau ʻi ai? Kaungā Kalisitiane, ʻoatu e ʻofa lahi kiate kimoutolu. Fakaʻamu te tau fakakaukau ki he fakahinohino ʻa e ʻOtua mo e ʻofa ʻoku ʻomai. Ko e toenga ʻo e moʻui ko e meʻa ʻoku hanga ʻe he ʻOtua. Ko hono malangaʻi pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, puleʻanga ʻo hēvani mo e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi. He ko e tama he Laumālie, ko ʻene mahino ki he kakai, te nau tafoki mai kiate au. He ko e meʻa ē ʻoku ou fiefia, he lau ʻa John Harper, siʻi lau pē ʻa e fanga tokoua mei Māmonga Siana, ko ena ke ʻalu ʻo mate, ke ʻalu ʻo ʻauha. ʻOku ou fai e lau ʻa John Harper, I'm not going down, I'm going up. I'm going up to Jesus. Ko e feinga pē ko e hā e lahi e Laumālie te u lava ʻo fakafoki ke nau ʻalu kia Sīsū. ʻIkai ke ʻuhinga ke nau muimui mai kiate au. Ko au tonu ni ʻoku ou ʻilo e mahuʻinga e folofola, mo muimui kia Sīsū, mo muimui kiate au. Ko au ia ʻoku ʻi ai pē ngataʻanga, ʻoku ʻi ai pē, ko e angahala. Ka ko e ngataʻa pē, ko e ngataʻa ia. Ko e meʻa ia ʻoku ou tapou ai kāinga, stop going along to get along. Kapau ko Sīsū pē mo fononga, ʻalu ai. Tamaʻi Molitoni, hala tau he mate pē mo ʻikai ʻa Sīsū, ʻalu ai. ʻAlu. ʻIkai te ha meʻa pē tuʻu. Fakatauange ʻe fai tāpuekina kitautolu ʻe he ʻEiki ʻi he ngaahi vivili mo e poletaki ʻoku tau fai. Monūʻia kinautolu faifekau ʻoku fieinua mo fiekaia ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. He te ke maʻu ia. Talamai ʻe he Laumālie ko e tohi ʻa Mātiu vahe 13. Naʻa ne kamata e talanoa fakatātā ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua mei he kamata ki he ʻosi. ʻIkai ke mahino ia. Ko e tama Laumālie naʻe ʻuhinga pē ia, ia. ʻE toki mahino pē kiate ia ʻoku fiekaia moʻoni ke ʻalu kiate ia ka ne hanga ʻo ʻoange. ʻIkai ke tau loto fakamālohiʻi ha taha ke ʻalu ki he ʻOtua. He ko e lea ʻa e kau pālangi, you can lead the horse to the water, but you can't force the horse to drink. Te ke taki e hoosi hūfanga he fakatapu ki he matavai, ka ʻikai ke lava ʻo fakamālohiʻi ʻa e hoosi ke inu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he toe hāʻele mai ʻi he hoosi tea. ʻOku ʻikai ko e hoosi tea fakamotu, ka ko e hoosi tea ʻa e ʻOtua. ʻE hāʻele mai ai, ʻe taki kitautolu. Kāinga, ʻofa ke tāpuekina kimoutolu kotoa pē ʻe he ʻOtua. ʻAho ni hokohoko atu. Kātaki fakamolemole mou tokanga ki hoʻomou fānau, fanga mokopuna. Meʻa naʻa ku kole ki ai ʻanepō, Sēnesi 2 ki he Sēnesi 11. Akoʻi, he ko e fakavaʻe lelei ia ki he kahaʻu hoʻomou fānau. ʻOatu e ʻofa lahi kiate kimoutolu mo e fakamālō lahi atu ʻi he huafa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Taumuʻa tuku e fakamālō lahi ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi ko ʻene fakakakato e ʻaho ni. Fakataha mo ia ʻoku ou tuʻu ke fakafofonga e kiʻi fakamālō ko eni ki he tangata ʻa e ʻOtua. Fotu, kae ʻumaʻā hoʻo sevāniti pea ne mahinoʻi. Fiefia ia hoku loto, hoku laumālie, koeʻuhi he tonu ʻo e fanongo ʻoku ke fai. Fakaʻatā au koeʻuhi ke fakakakato e fakamālō ko eni. Hili ko ē ʻetau polokalama ʻaneafi, tau lea ange ki he taha kaumātuʻa ʻi he siasi. ʻOku poto he talanoa. ʻOku hangē ko ē ʻoku ngohengohe, ka ʻoku tō melie ki he fanongo. Pea pehē ange, fakakakato e fakamālō ʻa Pongupolu. Fanongo pē ki ai e faifekau pule. Naʻa ku foki ki ʻapi. Ko ʻaneuhu teuteu ko ē ke u haʻu, toe fakamanatu mai he Laumālie e meʻa ko eni. Ke taʻofi ia. He ʻoku mou maheni moua. ʻE hala e tangata ʻa e ʻOtua ha fakamālō te ne fai. Pea ko e fehuʻi naʻa ku fai, Laumālie, ka ko e hā e meʻa te u fakamālō? Ko e hā e fakamālō te u fai, fakafofonga? Sio pē koe ki he anga ʻo e fononga. Sio hifo pē he Saame ko ē ʻo e ʻaho ni pē, fakamāmani lahi. Saame 103. Veesi ʻuluaki, fakafetaʻi kia Sihova hoku laumālie. Mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au, fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni. Ko e talanoa ia ʻa e Saame ki māmani kātoa he ʻaho ni. Tau kiʻi keli hifo. Ko e foʻi fakafetaʻi fakamālō pē ia ʻoku ou fai. ʻA ia ko e fakamālō ʻoku ou fai, ko e fakafofonga e siasi, ko e fakafofonga e Laumālie Māʻoniʻoni. Mālie, hangē ko ia. ʻI he veesi ko ia ʻuluaki ki he 17. Ko hono foʻi kaveinga ko e foʻi taʻanga ia naʻe faʻu he fatu Saame he hounga ki hono loto ʻa e fuʻu fakamoʻui ʻa e ʻOtua. ʻE ʻikai ngata ai kae hanga ʻe he fatu Saame ʻo ʻaʻau mai e faʻahinga loto houngaʻia ʻi hono loto. Koeʻuhi ko ʻene maʻu ha ʻOtua, maʻu ʻa Sihova ko e ʻOtua māʻoniʻoni. Ko e ʻuhinga ia, hangē ko e meʻa kuo ʻoatu he laumālie, mahuʻinga hotau laumālie. Ka ko e meʻa moʻoni ia, faʻa kākaaʻi tautolu, tau paki. Ko e fakamālō ia ʻoku ou fai atu ʻi he fononga kuo fai mai ki Aotearoa. Fakafetaʻi ki he Laumālie fakamālō atu. Koeʻuhi ko e koloa kuo ʻoatu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea neongo naʻa te sio pē, pea te fakakaukau, pea te mahamahalo, ka kuo hoko ʻa e fakaʻatā ko ē ʻe he Laumālie ke ke hoko mai ke fakapapauʻi ʻoku ʻikai mole ʻetau ʻamanaki ʻi he ngaahi palōmesi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA e koloa ia ʻoku fakafofonga ai e fakamālō ko ē kiate kimoua ʻi he meʻa fakaʻosi pē. Fakamolemole atu kapau naʻe talanoa atu ha taha ʻoku mate ʻoku mai. Fakamahino pē kiate au he Laumālie ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi joke. Ka ko hoʻo foʻi ʻai, mahino pē kiate au ko e kiʻi joke. Ka ko ʻeku fiefia ko e fakamanatu he Laumālie kiate au. Taʻu 74, ʻikai ke toe fiemaʻu ha ʻaloʻofa ia. Fakaʻefiʻefi ia. ʻE haʻu e Laumālie ʻo tatala mai meʻa ko ē. Taniela, ko e kakano ʻe toki mate pē ia ʻi hoʻo mate, ʻeku toʻo e mānava. Toki toʻo pē foʻi uho ko ia ʻa hoʻo mate, tanu ai kitautolu. Ka ko hotau fekau ē, ʻo ʻomi he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA e mahuʻinga ke tau fakapapau ke liliu hotau ʻatamai, mo hotau loto, mo hotau laumālie, ʻo tali Sīsū. ʻOtua ʻofa lahi atu. Fakafofonga atu e fakamālō ki he pīsope. Tau kau fakataha he ʻaho ni. Fakafofonga atu e fakamālō ki he ngaahi fāmili. Pea mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou lava mai ʻi he ʻaho ni. Moʻoni pē palōmesi ʻa e Tohi Tapu. ʻE ui e tokolahi, kae fili pē tokosiʻi. Tau fakamoʻoni ko e ʻOtua ē. Tau hiva tuku, 460. 460 ʻi he himi. Tau kau ke fakamālō. Tamai, ʻAlo, Laumālie, kau e kakai kotoa. Kau. ʻO māmani. Tau fakaʻosi. Pea ko e nonga ʻa e ʻOtua ʻi hoku mamaʻo, ʻi he ʻatamai ʻo e loto kotoa. ʻOfa ke ne maluʻi hotau loto mo ʻetau ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Hoko atu e tāpuaki ʻa e Tamai, kelesi ʻa homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ki he ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni.